Gituan. Lama amat lo kayak gini. Ngapain? Bukan. Basa basi ae iki lho tapi. Kalau buka baju. Tahu. Udah nih, Ya. hujan nih udah nih. Ini warung kayak daerah kota. Rupiah. Rupiah, rupawan dan berkah. Itu mau bahan lawak. Lu tambah kuyup aja. Emang disebut sama dia tadi, Pak. Bagaimana, bagaimana? Jadi si Mimin Si Mimin. Minta. Minta tolong. Si Mimin. untuk Iya kan tadi saya kata begitu. Pak bisa gak? lu pergi deh, gua kata lu ngobrol kan mes ini nih helm nih. Apa si Mimin? Mimin minta tolong sama saya. Lu jangan dianggepin aja sih, lu Ah. cerita sama gua aja. Kan gak enak nih orang tua. Dia, Ah, dia nggak bakalan denger kalau dia orang Lantas, tua. lantas. Min lantas aja. Lantas. Lantas, emangnya mau bikin SIM? Lantas. Jadi nih si Mimin minta tolong sama saya Ya. untuk acara reuni. Reuni sekolahannya. Ya, Jadi saya suruh ngedampingin dia gitu. Oh, jadi lu minta tolong sama Mimin. Si Mimin minta tolong sama saya. Jadi pendamping. Gua pukul nih. Mimin minta tolong sama saya. Apa katanya? Si Mimin ngomong, Bos, bisa gak minta tolong lu dampingin gua acara reuni gitu. Kata lu. Kata Mimin. Ini ke gua. Dikit lagi muka gua keram. Ini. Gua sini udah ngobrol. Iya bang. Gua dengerin dia. Dia tapi kan nyolek saya nengok mau Udah nggak nggak mau. usah, emang dia kondektur. Gua aja ngobrol sama dia tadi nih, dari sebelum lu datang. Iya. Badan gua kayak pegal-pegal kayak habis kerja bakti. Terus Ya udah jadi pusing. Mimin minta tolong sama lu. minta tolong. Reuni. Jadi pendamping. Samping. Untuk acara reuni sekolahannya. Reuni sekolahannya. Gitu bang, cuma saya malu. Lah, ngapain bawa keluarga gue? Oh, Lo- keluarga abang Tadi mak lu. Malu maksudnya riskan gitu. Nggak pede. Mimin. Sayanya nggak pede. Saya nggak pede kalau saya. Kan gue udah bilang sini. Jangan sini. Oh, jadi Mimin malu sama lu. Jangan dengerin. Jadi kan malu maksudnya lu mau gedein Iya, badan iya. atau gimana? Lanjut. Ya biarin dia ngomong Saya dulu. iya. Saya mau gedein badan jadinya. Kan badan saya kecil begini bang. Nah kalau saya kesini si Mimin malu kan jalan sama saya gitu. Kata si Mimin. Gitu. Gue biarin. Iya. Biarin. Jadi maunya capek. Iya. Maunya Respect. Iya maunya gimana gitu biar badan saya bisa keren gitu. Push up. Kok push up bang? Ya itu untuk menambah beban. Iya. Ya kan kalau mau, gue lupa ngobrol sama dia. Mau menambah beban kan. Iya. Ya. Ini mestinya kita paku dia nih biar nggak kemari-mari. Ya kan? Iya. Jadi ini kalau badan, Iya. ini. Hmm. Nah, apaan lu? Gak ada. Ini mau meragain lo. Iya. Apaan? Meragain Mimin. Mimin nggak ada. Deh, push up. Coba push up. Push up biar badan saya apa berkembang gitu. Iya. Oh, Mimin nih. Bukan, ini mau olahraga. Berapa kali bang? Ya, kalau bisa 100. 100. Iya. Bang tapi. Ya, iya. Wah, lu payah lu. Kalah sama dia. Dia push up-nya aja banyak. Gimana banyak abang naik di situ kalau push up sendirian, abang jangan di sini. Saya bukan apa-apa bang. Bawa paku payung. Nggak ada. Mimin. Iya. Minta. Apa lu? Ayo Mimin minta tulang sama dia. Lo tau nggak kerupuk asalnya dari mana? Dari Ciamis, Enggak lah, Tasikmalaya. enggak salah. Dari. Kerupuk dari mana? Menurut sejarah, Iya. kerupuk itu adalah dari sini lo ngambil. Lah emang dagangnya di situ, emang dagangnya kan dagang naruhnya di situ. Useh, sombong banget makan nasi kucingnya pakai nendang. Ah, iya dong. Kucing kan nggak pernah gigit. Iya juga sih. Enak banyak banget itu makannya bang, lagi lapar banget ya. Lu nggak makan? Berarti lagi banyak duit ini. Hah? Lagi banyak duit ini berarti kalau begini. Banyak duit di mana? Ya abang, makannya sampai numpuk begitu. Lah, ini bayarin. Buset, siapa yang bayarin? Lu. Lah kok saya? Oh, gara-gara saya tadi gitu, minta bantuan abang. Nah iya dong. Semua deh. Saya nggak punya duit. Timbal pulangnya. Timbal balik. Balik sama pulang sama. Iya. Balik sama pulang kan sama ya. Dia nggak percaya aja. Iya, bang. Eh, Saya nggak, kan si Mimin belum ngasih DP sama saya, belum ngasih panjer. jangan berisik, Kapten Amerika lagi makan. Seragam udah pas, seragam udah pas, seragam udah pas emang. Kapten sama Caca. Kapten Amerika Caca katanya. Dia nggak Udah. mau Amerika. Saya, emang tetap harus saya yang bayarin. Iya dong. Bang Jarwo, Ya. pinjam duit dong. Pinjam duit. Ini hari, ini lagi pandemi, susah. Gue nggak punya duit. Ini masalahnya buat kelangsungan hidup saya. Saya kan minta bantuin sama Bang Komeng. Kalau misalnya saya nggak bayarin, tergagal usaha saya. Nah kalau Mimin udah bayar ke saya ganti. Lah gue minum kopi kopi pahit di sini tadi bawa gula sendiri. Nggak ada kerjaan. Apa? Tempe dikawinin sama tahu. Biar beranak banyak, aku ndak perlu Usahain belanja deh. lagi. Iya. Ntar gue ngomong sama Komeng. Kan keramasin. Meng, gue pinjam duit dong. Hmm? Pinjam duit 50 aja. Ini gue makan, dibayarin sama si Us Us. Nah sekarang lo minta lagi ke gue. Ya udah, Uus mana? Ini. Pinjam duit 50 ribu aja. Nggak ada. Lo tuh usahain kek. Hah? Usahain kemana kek? Dia mah orangnya kayaknya baik nih. Dia mah orangnya. Anyar. Piye piye. Enggak, udah nasi aja sama tahu cukup. Pakai mau ditambahin rempeyek. Piye. Ini ngomong. Gocap, gocap. Tembak langsung. Gitu. Gocap. Mau pinjem duit. Bukan tembak begitu. Oh, I love you gitu. Pinjam nih. I love you. Pinjam nih. Hah? Pinjam nih. Iya, toh? Apa sih? Pinjam duit. Oh, La ilaha illallah. sarang burung. Sarangnya. Oh, sarangnya. Wes ngomong, pinjem duit gitu ah. Sama amat lo kayak gini. Ngapain? Bukan. Bosa basi ae iki lho tak Kalau pinjem buka iki. baju. Tahu. Udah nih, Ya. hujan nih udah nih. Ini warung kayak daerah kota. Rupiah. Rupiah, rupawan dan berkah. Itu mau bahan lawak. Macem-macem aja. Dah sini. Baju saya dikata toplok kali. Ya sini. Dah, makasih ya. Nius. Aneh bilang juga apa? Kasih, lu. Ya kan? Duduk, duduk. Kalau Bang Komeng ngomong begitu orangnya, nggak tega sama temen. Bang emang Orang miskin semua. nih Hah? buat bayar tadi abang makan. Jadi berapa? 1, 2, 3, 50.000. 50.000. Nih, Ya. kan duit lo. Tuh, balik aja. Sip. Tos, Dah lunas. Tadi pinjem duit. gak usah dipikirin. Yang penting beres, gua gak punya utang. Bener nggak? Ya, ya. Lu kan wanita cerdas. Cerah dan sedikit ada endas. Iya toh? Paham? Ya, paham, paham. Berarti abang jadi ya. Udah nggak ada apa-apa. Kan udah saya bayarin. Ya. Bantu saya ya. Oke. Dung, Tapi gini, urusan lo gimana? ini Bang, saya lagi bingung nih. Soalnya si Mimin nyuruh saya kamuflase. Wah, gak usah khawatir. Iya. Sekarang ikut gue. Ikut ngapain Bang? Ya udah soal kamu pasti itu lo nanti gampang urusan. Ayo, gue paham ya. Iya. Oke. Astagfirullah. Oh. Mbak, Gaya lu Min kayak kerupuk alot. Agnes Mo ada Kayak apa? Kerupuk alot. Kok lu ngomongin kulit lu sendiri? Aku sebenarnya lagi nggak bisa ketawa. Kenapa Agnes Mo Mimi? Aku lagi bingung. Langit hendak berbicara pada malam itu. Cakep. Sepoi-sepoi. Aduh, Gue gemes banget sama kakek-kakek. lo kayak anak Gue sebenarnya mau nanya sama kalian berdua. Aku mau jawab. Iya. Iya. Kalian lihat Daus nggak? Enggak kan? Barusan tadi. Tadi lihat, lu yang jawab kok lu. Ya kan aku nanya, kalian lihat Daus nggak? Enggak kan? Yang benar. Iya, tadi mah ada. Kok bisa? Gue Bisaan. Lu jangan pada bercanda deh. Gue serius nanya nih. Lihat Daus nggak? Gue tuh lagi...